Nai tong nai khadin ta hote bu khong normal bang ini elam bang ka thang sing tui ko thong ka he kya korin som sa pol sedang si hormon mani ko khong ka khang mani ko khong ka khang mani ko chapter 13 part ke 1 simi thathan jora ang pode ko bai ko saiman hano swaroni ko bai suda ko saiman hano ang buino hamjaya ke ang kok samani abo kese pungnai bel eba ke wang pungnai sewang haise klayo ang kok diari sanani shuatong hano ang bebak no sip hano ang bisini bebak kok saiman hano hatai rok no nani abuti poido ani tong hano ang buino hamjaya ke ang ususuya ani tong gerei rok no robai hano sokdi nei ani besar no rob hano ang buino hamjaya hunke abo ani mungsawo susuya hamjangai borok bo khabo logo khabo khairo bo hamjangai borok bo mubo suya ko kototo saya kubo kungsukya hamjangai borok lasima sisa klaya sakni kahamsimi naya kisabai joliya hamjangai borok hamya klai jakma rokno bukhatiya bo samhamene bagai tongtokjagia kubui baise tongtokjago hamjangai borok khabai klaya bo pojoklaimang tongo khatongmang tongo khalamang tongo hamjangai abo thagia kokdiari samani abo srapchani bagise hamsimia kok samani abo tongla kok ele tongmani abo manai tamni himba sing kisisa se siwo sing kokdiari samabo kisisa se hake a soi phai sok phai a kisisa tongmaro kmai nai ang serai puro serai haino kok sawo serai haino wawang sogo serai haino sibo tabok torai ang serai tong liya tabok sung mani abo anya hamya naimahai apro sung dada dike nuknai ang tabok simani abo kisisa se apro kaido tabok ano saiman tuino ang bo bebak no saimanana puituk mani khatong mani hamjak mani amung tham painai tamke aborong bere hamjak mani no togo obongka subrai kokokhat subrai mumlob jaktheng nai tomai khadini tahote buksong sing tini elemen kok kathara sing nubi manka hamjak mani ko sing bo ke hamjak tongena te hamjangai borok ne khabo hai sing tini phang ke elemen kok kathara nubi manka khadini tahote buksong sing osara hai ngong borok hamjak mani ke sini sambo bahunani nang sini bukha bawa ke tongna nang sungno tini oro elam bakok kothani sintoi srai ke khna langka sungno dagi langka hamdanai borok bukhano sungsani joto mani khrinyo sungrang sabai paimanu khadna takte buksong sung building dalan kotor pai manu sung mal kotor pai manu sung joto pai manu computer pai manu sung mobile phone kotor dam pai manu sung joto machine mani pai manu tongthai pai manu rangsa pai manu recharge pai manu motom sosom pai manu joto tongthang mani pai manu chat mani pai manu biaya berui malmata pai manu
toksa tokri roma pai manu bebak no mane kene roma pai roi to manu ai pano khaden ta hote bukso o sansar ni mane jolsa bebak no pai manu mungsa mane nolen pai man yongbo hamzat manolen pai man ya sini hamzat manolen pai man ya rang koro tongphana koti tongphana nini bukhani hamzat manolen pai man ya khaden ta hote bukso abo sini joton se kotor ko am sini joton se lang mani kotor ko sing ab hai ke tong man nai di sini o hai sini ansar khaden ta hote bukso obuna ani koyumong obuna ani ses nai sing kaisa hamzat di sakno nungse hamzat di pungai kana ai ye makeup loi saju doi modong loi ka ma ton hai sakno o hai ke nai thore hamzat di tong man no nang kaisa no hamzat di mai kana kaisa hamzat di hingkai se subrai kristo khakjang nai nono hamzat nai nono amare nai kaisa hamzat nai sisdei nono kai to hamzat nai nono kai to amare nai nono hamzat di tong nai om sukno mini khanon goi bobo khaton man nai khajen ta te so phai de som mai kan tong baya na nung elam ko thar nai tong ni sisdei kai to ni sa so ha re kuplung klai te kai to lo chak amen